How much is this? Berapa harga ini? That's too expensive. Itu terlalu mahal. I like it. Saya suka. Can I try this? Boleh saya coba ini? Do you have this in another color? Ada warna lain? It's too small. Ini terlalu kecil. It's too big. Ini terlalu besar. But don't I want it? Saya tidak mau. I will take it. Saya akan ambil ini. Can I pay with card? Boleh bayar guna card? Where is the toilet? Di mana tandas? I'm just looking. Saya cuma tengok-tengok. Excuse me, maafkan saya. I'm lost. Saya sesat. Can you show me? Boleh tunjukkan saya? I don't know. Saya tidak tahu. What do you mean? Apa maksud awak? I agree. Saya setuju. I disagree. Saya tidak setuju.